Lagu pertama ini bukan hanya sebagai debut, tapi simbol lahirnya seorang bintang. Kejora adalah lagu kemenangan dari Lesti setelah menjadi juara Dangdut Akademi. Lagu ini musiknya sederhana, tapi terasa sangat Melayu, penuh aroma dangdut klasik. Di sini Lesti menunjukkan kualitas dasarnya, cengkok rapat, vibrato lembut, sampai sustain nada tinggi yang stabil untuk ukuran penyanyi muda. Lagu ini bukan cuma manis di telinga, tapi juga identitas dirinya. Sampai sekarang, setiap kali lagu ini dibawakan, rasanya kita seperti kembali ke titik awal perjalanan Lesti. Dan jika sebagian orang beranggapan bahwa musik itu hanya terdengar, menurut Mimin sih tidak. Jadi sebenarnya musik itu dia tidak hanya terdengar, tapi juga terasa. Nah, kemudian ada hal yang menarik dari seorang Lesti Kejora. Dia hadir bukan hanya sebagai seorang penyanyi dangdut, tetapi dia membawa rasa dan juga emosional yang selalu didapat oleh setiap pendengarnya. Ngomong-ngomong soal Lesti Kejora, di kesempatan ini Mimin akan mengupas tuntas 10 lagu terbaik versi Mimin, lagu-lagu yang dibawakan oleh Lesti Kejora. Langsung saja menempati posisi 10, ini dia. Lagu ini tidak hanya sebatas sebuah lagu, tetapi menceritakan sisi spiritual seorang Lesti Kejora. Tentunya saat berduet dengan sebuah band besar seperti Ungu, itu bukan hal yang mudah dan juga bukan hal yang main-main. Lagu ini adalah musik pop religi, akan tetapi Lesti Kejora mampu menjaga identitas dangdutnya. Blendnya pas dan juga tidak ada saling menutupi. Jadi di lagu ini Ungu versi Ungu, kemudian Lesti versi Lesti. Jadi tidak ada yang memaksakan seolah-olah saya harus ikut ini atau harus ikut itu. Liriknya tentang cinta yang diberkahi oleh Tuhan, dibawakan dengan penuh hikmat, dan lagu ini juga menjadi salah satu bukti untuk Lesti Kejora bahwa dia bisa menyeberang dari genre dia sendiri, dari genre dangdut ke genre pop tanpa kehilangan jati dirinya. Kemudian di posisi ke-9 versi Mimin. Hati yang Kau Sakiti ini merupakan lagu cover ya. Lesti membawakan lagu yang ikonik miliknya Rosa. Dan jelas itu bukan hal yang mudah. Tapi di sini Lesti justru berani dan hasilnya justru dipuji oleh banyak orang. Alih-alih dia meniru seperti penyanyi aslinya, justru di sini Lesti kasih warna baru. Di lagu ini cengkoknya dia taruh tipis, jadi tidak terlalu tebal. Dikasih tipis-tipis, kemudian head voice-nya lembut, dan juga vibratonya halus. Versi ini terdengar rapuh, tapi tetap elegan. Ada yang bilang bahwa lagu ini adalah lagu cover terbaik dan salah satu lagu cover legendaris. Karena lagu ini berhasil membuat merasakan luka dengan cara yang berbeda. Kemudian ada di posisi ke-8 versinya Mimin. Kau hadir bagai dalam mimpi. Sekali seumur hidup. Ini adalah lagu yang monumental. Karena lagu ini jadi soundtrack pernikahan Lesti itu sendiri bersama Rizky Bilar. Dan di sini Lesti tampil sangat bersih. Nggak banyak improvisasi, nggak ada cengkok berlebihan, kemudian dia hanya fokus kepada penghayatan. Lirik Janji Seumur Hidup itu jadi semakin kuat karena dibawakan langsung dalam sebuah momen yang sangat nyata. Dan sampai sekarang lagu ini jadi anthem wajibnya pernikahan di Indonesia. Belum like subscribe ya? Belum. Sudah, ini. Oh, ini udah subscribe kan? Oh, udah ya. Kemudian di posisi ke-7 versinya Mimin. Memendam rindu
Kalau biasanya Lesti identik dengan lagu klasik, lagu Purnama jadi bukti bahwa dia bisa keluar dari zona nyamannya. Aransemen lagu ini lebih modern, lebih pop, dan dengan sentuhan dangdut tipis-tipis. Di sini, Lesti banyak bermain middle register, jarang pakai cengkok berat, kemudian suaranya juga terdengar halus, dan drenginya penuh rasa rindu. Banyak orang yang tadinya bukan penikmat dangdut jadi suka lagu ini. Dari lagu ini merupakan sebuah bukti bahwa Lesti mampu menjangkau audiens lebih luas dari sekedar pecinta dangdut. Kemudian di posisi ke-6, versi Mimin. Aku terlanjur amat sayang padamu. Secara musik, lagu ini lebih ke pop dangdut romantis dengan aransemen dan string yang lembut. Hasilnya manis banget. Tema lagunya tentang cinta abadi, dan tentu saja rasa personalnya jadi lebih kuat. Dan lagu ini pun booming, bukan cuma karena musiknya, tapi juga karena kisah cintanya di balik lagu ini. Sekarang kita masuk ke sisi energik. Musiknya cepat, penuh warna, dan kental instrumen tradisional. Lagu ini sangat menantang karena ritmenya padat, tapi Lesti tetap bisa menaruh cengkok rapatnya tanpa terdengar berlebihan. Di sini kita bisa lihat betapa fleksibelnya Lesti Kejora. Gak cuma bisa bikin kita menangis di lagu balada, tapi juga bisa bikin semangat lewat lagu energik seperti lagu ini. Dan saatnya masuk ke posisi 4, versi Mimin. Ku lepas dengan ikhlas. Di lagu ini Lesti sudah naik kelas. Aransemen awalnya sederhana, cuma piano dan string, tapi makin lama makin megah. Teknik vokalnya luar biasa. Head voice lembut di awal sampai belting penuh emosi di ref. Ada nuansa string voice yang bikin pendengar ikut tersayat. Lesti benar-benar menghidupkan lagu ini dan gak berlebihan. Kalau banyak orang bilang ini adalah salah satu karya terbaik dari Lesti Kejora, karena secara musikal, emosi, sampai ke penyampaian semuanya matang. Kemudian kita masuk ke posisi ketiga, versi Mimin. Bawa aku ke penghulu. Ini punya vibe berbeda. Musiknya ringan, fun, tapi tetap terasa dangdut modern. Dan tema lagunya juga sederhana. Cinta yang serius menuju pernikahan dibawakan dengan playful, tapi tetap romantis. Lagu ini jadi favorit karena seolah-olah menggambarkan hubungan yang ideal, penuh keseriusan, tapi tetap manis. Dan sekarang kita ada di posisi kedua. Posisi kedua ya, versinya Mimin, Egois. Harusnya tak begini. Kalau ada satu lagu yang bikin publik yakin bahwa Lesti bukan sekadar jebolan kontes, itu adalah lagu Egois. Lagu ini musiknya megah, dramatis, penuh dengan string section yang bikin suasana tegang. Di lagu ini Lesti tampil dengan powerful, belting tinggi, sustain panjang, tapi tetap terkendali. Yang membuat lagu ini kuat adalah cara dia mengolah emosi. Lirik tentang pasangan yang egois benar-benar dihantam dengan ekspresi luka, dan hasilnya pendengar jadi ikut merasa marah sekaligus sedih. Gak heran, akhirnya di lagu ini banyak yang mengatakan Egois adalah masterpiece-nya Lesti, yang kemudian menjadi titik awal Lesti disebut sebagai diva dangdut Indonesia. Dan akhirnya kita sampai ke posisi pertama, versinya Mimin. Lagu apa?
Tentu kalian semua pasti tahu. Kejora, sesuai dengan nama panggung Lesti Kejora. Kejora sudah menjadi brandingnya dari Lesti itu sendiri. Ketika kita menyebutkan Lesti, maka Kejora akan ikut mengikutinya. Lagu pertama ini bukan hanya sebagai debut, tapi simbol lahirnya seorang bintang. Kejora adalah lagu kemenangan dari Lesti setelah menjadi juara Dangdut Akademi. Lagu ini musiknya sederhana, tapi terasa sangat Melayu, penuh aroma dangdut klasik. Di sini Lesti menunjukkan kualitas dasarnya. Cengkok rapat, vibrato lembut, sampai sustain nada tinggi yang stabil untuk ukuran penyanyi muda. Lagu ini bukan cuma manis di telinga, tapi juga identitas dirinya. Sampai sekarang, setiap kali lagu ini dibawakan, rasanya kita seperti kembali ke titik awal perjalanan Lesti. Dan itulah 10 lagu terbaik dari Lesti Kejora versinya Mimin. Apabila kalian semua memiliki versi yang berbeda, silahkan tulis di kolom komentar. Jangan lupa dukung terus channel ini agar tetap bisa membuat konten-konten review tentang musik Indonesia. Karena musik bukan hanya terdengar, tapi juga terasa. Sampai jumpa. Kalian belum like subscribe ya? Belum. Ya udah, ini. Oh, ini udah subscribe kan? Oh, udah ya. 눈물이 나 그 생각에 어떻게 이렇게 잔인할 수 있는 거지